Cinto. Berhenti bang, berhenti bang, berhenti. Nih apa-apaan gumbrang-gambreng kagak buku lagu. Udah kayak kedebong pisang aja main selanang selonongnya. Apa abang nggak tahu bahwa nih hari majikanannya Bapak Lurah Menteng Atas lagi bikin acara gebiar budaya Betawi. Main selanang selonong aja bang. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, eruti buaya dipakai dasi. Abang ambil rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat Menteng Atas kudu permisi. Waduh, romanya abang yang punya kampung galak banget ya. Pak Lurah bang yang punya kampung. Bang, sebelumnya ayah minta maaf kalau kedatangan nih Bapak Wali Kota sama rombongan jauh-jauh datang kemari. Sekali lagi bang, ayah ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kata Pak Wali Kota katanya anteng-anteng anak keramat, keramat yang kelima adanya di Gunung Jati. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima bang dengan senang hati. Waduh, kalau soal diterima pasti aneh diterima bang ya. Tapi bang, kagak salah ente makan buah kenari. Tapi jangan ditelan ame gigi-gigi. Kagak salah deh Pak Wali ame rombongan datang kemari. Tapi aneh pengen tahu apa hajatnya. Waduh, jadi belum dibilangin sama Pak Wali Kota kemari. Lah, gubrang gambreng gimana aneh mau tahu bang? Boleh ngomong ya Pak Wali ya? Wah, belum. Baik kalau gitu. Tadi sih udah dibilang sama saya, Oke, dibilang, Bang. Bang, katanya ke Seto Babakan petik kelima bang, biar matang taruhnya di dalam almari. Kalau bukan lantaran gebiar seni budaya Betawi bang, sekaligus sahur guru besar Bapak Aman dan Milad Kembang Jaya Kusuma kagak bakalan nih bang, Bapak Wali Kota sama rombongan jauh-jauh datang kemari. Oh, jadi lantaran gebiar budaya Betawi RW 05 Pak Wali datang kemari. Nah, iya bang. Alhamdulillah kalau begitu sih bang. Pak Wali kagak salah Pak Wali beli lemari, tapi sayang kagak ada kunci. Kagak salah nih Pak Wali datang kemari, ya kan? Tapi sayang nih tempat udah ada yang punya. Oh, jadi ceritanya ditahan ya bang? Ditahan bang. Bang, cukup kuburan Cina, kuburan Islam, ayo ngajiin. Biar kata ini tempat yang punya, kata Bapak Wali Kota kagak ngerti nih apa yang mesti jadi. Oh, tetap dijadiin bang. Ah, iya bang. Baik deh bang, ikan betutu mati ditusuk ke dalam kuali kudu masake. Nih aneh punya palang pintu, kagak ngizinin abang masuk sebelum penuhin syarat-syaratnya. Oh, jadi ada palang Ada pintu, Bang. palang pintunya Betawi. Bang, baru kata palang pintu, palang tete kemarin Bapak Wali Kota ngigitin bang. Nah, iya. Bang, kalau emang syaratnya apa gitu sampai mana ayo bakal turutin. Oh, jadi tetap abang turutin. Lah iya bang. Kagak panjang kate, kagak panjang kalah bang. Kepiting menjepit kerang di lubang batu. Pasang kuping nih semua biar terang nih. Hadapin aneh punya jagoan satu persatu. Mana dia? Ayo coba turunin. Mana? Lah. Lo Tom. Ngapain kemari? Coba. Bang beli durian Kampung Jor. Sebelum makan kita kudu dandan. Kenalin Ariel yang punya julukan Pangeran Pandan. Saya gantengan kunci. Mana? Kalau tepen tahu nama Jawaret, hei buka tangannya. Wah, buka deh, buka toh, ayo. Musik. Wow, oh, Betawi tuh bang. Oh, oh, tuh lagi nyabut golek. Golok. Golok, golok. Tuh, awas. Oh. Cukup bang, ini baru adanya ntar abangnya. Wah. Abang kagak ada. Main abang-abang. Lu main abangan, lu anak siapa? Orang. Oh, anak orang. Iya, kan anak Oh, ondel-ondel. bagaimana tuh bang? Tuh baru kembangannya bang. Bang, kata Bapak Wali Kota, ikan bawal ada di kali, abang jual, terpaksa ayah beli, Bang. Bang, musuh ayah nggak pernah cari, Bang, tapi kalau di depan mata, pantangan, Bang, buat ayah lah. Oh, cakep. Eh Bang, bintang seawan-awan, ayah hitung 1001. Berapa banyak abang punya lima jagoan? Nih, jagoan dari Bapak Wali Kota. Yang bakalan ngadepin jagoan abang, atuh-atuh. Mana aneh pengen lihat, Bang. Oh, dia emang ditunjukin yang kecil-kecil Pak Wali generasi Eh kita Bang, nih. Di sana gunung, di sini gunung, sangat banyak kembang sepatu. Di sana bingung, di sini bingung, kenalin Jawari nomor 1. Oh, si Satu yang di doang. Oh, yaudah, oi, baterainya baru dicas. Cukup Bang, ntar nyontek lagi. Oh, tapi keras boleh. Lu ada aja lu. Eh Bang, mana lagi jagoannya, Bang? Ayo jagoannya. Bocah ingusan melawan gua. Ayo bukan bocah ingusan. Habisnya. Cacingan. Eh Bang, ayo bukan sombong gini-gini ayo cucunya presiden. Bukan. Habisnya presiden taksi. Itu harusnya presiden. Nih gua kalau ke baju dijahit ikan jahitan, Bang. Oh baca khusus buntu. Kamu kan khusus kemarin dikeroyokin langsung ayo lari. Oh melawan. Gimana yang mau lawan bangun kita baru diinjek. Kalau kita pakai goyok berantem yuk. Ah, berantem, berantem. Cerita. Bukan itu. Oh. Dikit. Oh. Eh Bang, tembolok bulu panjangan. Belinya di pasar Gedang. Golok jangan pajangan mendingan abang jual buat bayar utang. Lawan dong. Bang, jangan sembarangan, Bang. Aku harus datang, pantang mau masukin. Lu ngomong jangan sembarangan, terus abang saya berantakin. Abang mau berantakin di sini. Berkata lu guru gue berantakin susah. Sombong banget. Ayo Bang, gini, Bang. Ayo deh buktiin deh. Bisa dikit main golok ini. Oh. Ah, nyalek, nyalek ke golok. Nah. Woi. Ah. Emaknya baru atur, emaknya baru atur. Oh, kecil-kecil cabai rawit, Bang. Gimana yang mendingan abang balik aja deh, Bang. Ntar dulu masih ada. Masih ada? Ada nih, coba lihat nih. Mana nih? Nih. Masih ada nih, biang orang. Ini udah kopal kayaknya tuh. Hah? Nggak usah pantun. Nih ikutin abang ya. Uwe. Wewe, Suara cikiber. suara cikibat. Muka gue. Nah, gue. Jember. Lo berantem dah. Lo, lu turun sama antun. Tahan dulu, Bang. Mana yang ada pilih? Loh. Berani? Pegang. Ente Bang jagoannya. Iya. Ente jago bener. Oh, Bang jalan-jalan ke Jatinegara. Jangan lupa beli tape. Baju lo boleh jawara, tapi sayang belinya pakai duit KJP. Ya. Lo ketawa aja bilang pakai duit KJP. Hah? Mau bahas pantun lagi kagak? Coba. Ya, gue suruh berantem. Udah berantem aja dah. Iya, Bang. Halo. Kacang goreng bawa kemana? Iya. Orang lagi dagang cendol. Ah. Menantar babe kasih soto. Bapaknya yang jual soto. Iya. Gua dapat. Gembel lampu merah. Oh, gimana bang? Hah? Masih penasaran? Ya, tenang aja nih, gua bawa nih. Mana nih? Eh, Entah. ya, sama kan bajunya? Sama tong. Lo jangan gua alat lo, dia kan anak gua. Iya. Lah lu main palang itu kan bapak sama anak segala. Biarin. Eh, lo berani lo? Lo kemana aja Kinari baru datang? Nyetor dulu ntar ya. Lo jagoannya bang? Iya, gua jagoannya. Eh bang, gua lawan lu kayak sombong bang. Sih. Gua gigi ini bisa jalan di air. Oh, kagak kelelep tuh. Gak bakal kelelep. Saking saktinya. Airnya cetek semata kaki. Emang gua tanggung lawan satu orang, panggilin cangcingnya Babel, guru silat tuh, suruh kemari. Oh, cangcing melukai. Bukan. Habis eh. Pinjam duit. Siapa tuh? Eh bang, pagi ngutang, siang ngutang, malam juga ngutang. Ini hari gua datang, lu jangan tantang, ntar gua pindahin lu kurung batang. Wah, amat kalau ngomong. Bang Tuntung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata pala gua buntung nyawa gua melayang, yang penting nih, Pak Wali Kota mesti masuk ke dalam. Padang batu ngomong bang. Ah. Eh bang, keragunan yang segera, bayar parkiran pakai duit gopean. Kalau lu jawara, muka lu kayak cabe-cabean. Udah kayak cabe-cabean. Eh bang, asal lu tahu aja bang, di sana gunung, di sini gunung, tengah-tengahnya kembang pasir. Di sana bingung, di sini juga bingung, kenalin gua jawara banyak yang naksir. Eh bang, tukang minyak gandeng ngesot, anak perawannya ada 10. Ini hari lu jabek kata, jabek bacot, gua biar tahu apa yang mana kemampuan lu. Oh, jadi lu mau buktiin? Nah, iya bang. Baik bang, pesan sama anak Betawi, jangan mancing di Danau Toba, air meluap kayak tsunami. Anak Betawi jangan mau dipancing apalagi diadu domba. Yang penting nih hari kita jalin tali silaturahmi. Gitu dah. Daripada lu bang. Lu bohongin gua bang. Nah, baru kata lo, Pak Wali Kota gua bohongin. Bohongin Pak Wali Kota. Catat tuh Pak Wali. Yang pakai hijau baru Wali ini. Pusing KJP lu. Lu anak gua. Ini Jawa, naga Jawa nih. Ini kalau dengan kesurupan. What? What? Oh, what? Oh, what? Oh, what? Oh, awas tuh. Ini kalau udah pada makan begini modelnya. Kalau udah pada makan males banget. Kebanyakan rebutan. What? Banting aja udah. Banting rasain lo. Bisa apa lu? Lagi lu ngapain sono-sono di sini? Keroyokin. Anak-anak lu. Budaya. Be, lanjutin be. Lanjutin. Ayo lu ngomong kita pada besot. Bodoh. Jangan bayar besar-besar juga. Budaya. Ngapain lu? Ya, kenyang. Iya, ini kenyang ayam. Ya gua mah Masih berani lo? Dani. Wah. Ngapain mundur-mundur-mundur? Hah? Eh bang, semalam latihan kagak pakai golok, ngapa sekarang pada pakai golok sih? Gue lu gue tanya, bayarnya pakai duit bohongan, bayar duit beneran? Beneran? Ya udah, lawan lu. Protes aja lu. Wali kota lawan nih. Lawan. Apa? Lain. Lu mau duitan juga lu. Hah? Mau gua Ngapain lu? Kasih daun. Mau juga bawa lu ntar yang ngomong Pak Wali. Bapak mana mata duitan ya? Rasain lu. Udah. Ngomong anak gua lu mana sekarang? Tuh, gimana bang? Aduh, Bang. Bambu hijau dibikin galah hebat, anak sawangan mati ditusuk. Nih ternyata jago-jago abang lu pada kalah nih, Bapak Wali Kota sama rombongan boleh masuk. Baik deh bang ya. Alhamdulillah tamu yang kita tunggu-tunggu emang udah datang. Ane cuma bisa pesen bang, manggah bukan sembarang manggah, manggah satu dibelah lima. Nih kita bangga bukan sembarang bangga. Tamu kayak Pak Wali kita, wali kota ini yang kita bakal terima. Ahlan wa sahlan, assalamualaikum Pak Wali Kota. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo musik. Ada kedua mata. Pendekar.